Inilah Headline News pukul 16 waktu Indonesia Barat bersama saya Syazawi Sastro. Sebuah pesawat kargo dengan nomor pesawat PKJRM dengan rute Jayapura-Wamena tergelincir di Bandara Wamena. 3 kru yang berada di dalam pesawat dilaporkan selamat. Pesawat Boeing 732 milik Jaya Wijaya Dirgantara terbang dengan 3 kru. Dari gambar terlihat pesawat tergelincir dan keluar dari landasan. Ketiga kru dilaporkan selamat dari kejadian ini. Belum diketahui penyebab kecelakaan pesawat. Pesawat yang tergelincir terbangkan oleh Kapten Pius Realino dan terbang dari Jayapura pada pukul 4:37 waktu Indonesia Timur. Pesawat mendarat pada pukul 8:08 di Bandara Wamena dan tergelincir keluar landasan.